Kallis 12A-klass, küll on hea, et teid siia ilma loodi. Te olete kõige soojemad ja armsamad inimesed, keda ma tean. Minge ja leidke oma tee. Head teed. Kavalad ajavad mind naerma kogu aeg. Ma teen teile kõikidele hästi suure pai. 12A-klass, teie pärast olen ma tegelikult ikkagi valdavalt saanud tunda uhkust ja rõõmu. Suur aitäh teile ajalookonverentsi korraldamise eest ning meeldiva konkurentsi eest kultuuritaibus. Hästi armsed. 12B-klass. Kõigepealt peaks vist ohkama. Jube palju puudute. Aga sellest hoolimata. Helena Eharand, suur aitäh sulle koolist hästi kirjutamast. Brent ja Martin, teie esinemised jäävad meelde. Tõnis ja Janar, aitäh teile olemas tehnilised abid meie kooli üritustel. Ja Kristo, sina jääd ka meelde. Ja huvitav, kas Pötker on lõpukellale jõudnud. Keskkooliaegsed sõbrad kipuvad kergesti kaduma. Ent kui sõprus on tõeline, siis see ei unune. Ükskõik, kui kaugel või lähedal edaspidi ei ole, pidage aeg-ajalt meeles ka neid, kes olid teile kallid. 12B, jätkugu teil energiat toimetada ja saavutada. Järge unustage, et lubasite tulla inglise keele tunde väisama. Ootan teid. Hästi lahedad. Väga head enesetunnet tekitav klass. Mina olin poole teie inglise keele õpetaja. Ja minu jaoks te olite Wikmani poisid. Ma soovin teile palju õnne, rõõmu, armastust, tulevikku ja kordaminekuid. Head sõbrad ja tehnikaabilised. Tuju aitsid alati üleval Bauman, Kink ja Pötker. Tänan ka teid Pinksi turniiri eest ja selle eest, et te tõita mulle nimelise, Krissu nimelise tõuksi. Nüüd ma paarutan sellega majas ringi. Ja Kristen ja Andri, et õpside filmis osalesite ja olete lihtsalt nii jube naljakad. Et olge hästi tublid edasi. Mina loodan, et teist saavad botaanikud, zooloogid, bioloogid, lihenoloogid. Aga kõik unistused vist ei täitu. Seega ma soovin teile tuult tiibadesse ja et kõik teie unistused täituksid. 12C-klass. Panda, mul on sinu üle väga hea meel. Hendrik, suur aitäh sinu esinemiste eest. Ja üldiselt 12C-klass. Rohkem positiivsust. Teadke, et elus on tegelikult nii, et saad seda, mida mõtled. Nii et mõelge positiivselt. C-klass. Laisad. Nutividinate lembus. Tere. Mul on lihtsalt väga lihtne sõnum teile. Et kuigi multimeediaga võib-olla paljud teist enam edasi tulevikus ei tegele, siis ma loodan väga, et te leiate oma ala. Aga lisaks, kuna te olete noored, te olete 18, 19, 20, teoreetiselt te olete täiskasvanud nüüdseks. Aga üks asi, mida ärge kunagi unustage. Aeg-ajalt öelge oma emadele ja isadele, et te armastate teda. Eks? Olge tublid. Ma tavaliselt ei ole eriti kujundliku jutuga. Seekord ma lausa tahaks kujundlikuks minna. Arvo Pärt on võrrelnud helilooja tööd kartuli koorimisega. Helid, nagu kartulid, on kusagil isenesest olemas. Ja hiljem jõuavad nad kuulajani, nii nagu supp jõuab sööjani, hoopiski kellegi teise vahendusel. Ja kui mina seda Pärdi juttu kuulasin, siis mulle tundus, et õpetaja töö eriti gümnaasiumis on üsna seda moodi. Et kui me teiega kohtume, siis te olete just kui olemas. Ja teie sisemist mina meie enam kuigi võrd kujundada ei saa. Ja kui te siit ära lähete, siis teie saatuses sõltub ka üsna vähe sellest, kui osavad koorijad me olime, et kas mõni silme sisse või näiteks
kas sinna koore alla vitamiine ka alles jäi või võtsime nii paksult, et ei jäänud nagu enam midagi alles. Aga midagi me teist siiski kujundame ja millekski on meid vaja. Aga kui nüüd see kartuli juurde tagasi tulla, siis erinevalt kartulist te olete siiski natuke õnnelikumas olukorras. Et te saate natuke rohkem ise valida, mis supp teist saab. Või kui te üldse supiks ei taha, siis minge või pudruks. Et igal juhul saaku teist midagi head. Kallid 12-ndikud, edu, rõõmu, päikest ja kohtume kunstimuuseumis! Tere, ma tahaksin midagi öelda oma õpilastele, kes nüüd lõpevad 12 klass. Ja ma olen väga-väga rõõmus, et nemad lõpetavad ja siis lähevad edasi tagandab ülikooli või töötama elu näita. Ma tahaksin ütlema, et rõõmus, aga teen asjad natukene kurv, nagu oma lapsed, kes sõidab kuskil kurv. No, mida teha? See on elu ja siis ma soovim, et neile tuleb kõik hästi. Ja mul on üks mõte, prantsuse keeles öeldakse, et ne jamais se décourager devant les échecs. Donc, takandop kui elu ei ole kerge asjad, kui ma teen midagi tana, ei laheb, edu ei ole. Siis ma pean nagu ome provida, üle ome, et kuni, et tuleb esti. Ja siis palun arge magage oma elu, teed alati midagi, et elu laheb edasi. Ja edu teile kõigile. 12. Täna kiidan. Lisbeth. Aitäh, et juhatasid mind Harry Potterini. Kelly, mul oli väga meeldiv lavastada sinuga koos Eesti esimest üldlaulupidu. Mario, aitäh ilusalt kujundatud kutsete eest. Anu Mai, aitäh, et tutvustasid mulle oma sooja ja avatud peret. Janne, ma loodan, et sa ikka maalid. Riin, sina kirjuta ja Hanna, sina laula. Nii tahan tervitada teid 12. D-klassi raamatukogu sõbrad. Ja tahan tänada teid ilusate raamatukogu tundide eest, mis me oleme koos teinud. Isegi siis, kui pilt on, aga heli pole, olete tublid. Aitäh! Inspireerivad. Armsad ja mõtlikud. Kuigi ta ajas, et on mu täiesti hulluks, siis ma jään teid kogu südamest igatsema. Tulge ikka küll aga. Nii, väga lahedad. Samas ettearvamatud. Ma armastan seda klassi. Nad on parimad. Ma lubasin, et ma ei tee seda. Jaa, üleüldiselt terve klass on hästi, hästi soojad inimesed. Ka selles klassis ma olen rohkemate inimestega kokku puutunud. Tähendab mõnedega rohkem ja minu erilised tänud kuuluvad Lisbethile, kes on nii hea korraldaja ja selline kihvt loov asjalik noor naine. Leonorale suurepäraste moepeeglite eest, Jakobile, kes kelle pilk vahel ütleb rohkem kui tuhat sõna, lihtsalt imelise sisemaailmaga inimene. Mauri, kes on lihtsalt meie kooli mögafon, kes on kõik sündmused välja vedanud, nii et keegi seda paremini teha ei oska.
Marianne, kes on lihtsalt super korraldaja ja selline väike, aga siis see karmi kepiga neiu, kes kõik alati korralikult ära teeb. Marianne, kes tuleb alati kõikide asjadega hästi kaasa ja aitab. Desire on super lahe. Alati kogu aeg olemas ja tegutsemas. Mario, aitäh, et oled koolile nii palju visuaali loonud. Hanna, kelle häält mina jään igatsema. Kõige liigutavamad esinemised üldse meie majas. Ja viimasena Anumai, sest sa tead küll, sa oled nii äge ja ka hea sõber ja hästi palju oled toonud, ma arvan, meie Maija ja minu ellu ja ka teiste meie kooli inimeste. Ma ei saa, ma pean Anumaist uuest rääkima! Ja Anumai, sest sa tead ise ka. Et sa oled hästi oluline mulle ja koolile, et sa oled see, kes sa oled ja teinud neid imelisi asju. Ja Tinn! On selle laheda kombo kõik kokku toonud. 12D on jäänud teid väga igatsema ja soovin kõikide unistuste täitumist. Mis mul teist jääb? Ma arvan, et mul jääb teist sisse sõike mõnus soe tunne. Umbes nagu peale supi söömist. Et mul on üsna hea meel, et ma teid tunnen, et te kõik... No, üsna meelite mulle. Noh, välja arvatud ühe erandiga. Ja. No nii, 43. lennu teatrikad. Ja ei, nad on muidu väga töökad. Tõesti, no ikka väga töökad ja nad on väga erinevate annetega, et kes on seal juba muusikas väga andekas ja kes laulab ja kes teeb mingi arvutigraafikat, kõik see. Üks asi on, et ma ei tea, et kui ma nendega tunde teen, et kuidagi jube tõsised on nad. Ma ei tea, miks kuidagi seda nalja, ma ei julge üldse teha, mul on sõike tunne, et nad ei saa üldse nagu huumorist aru. Et võt, ja need tunnid ongi olnud väga tõsised ja töised. Ja kõige tõsisem tundub olema mul see Mauri Liiv veel, et ma ei teagi kohe, kelleks ta hakkab, et ta võibolla sobiks mingi riigikontrolööriks või kohtunikuks või raamatupidajaks, et ma kujutan ette, et noh, tõesti väga hea tõsine töömees. Nii et noh, usun, tulevad tõsised Eesti inimesed sealt lennust. Võibolla lihtsalt soovitus, et noh, võibolla vahel natuke huumorit oleks, noh, täitsa okei, et ärge kartke. Nii, selle lennuga on nii, et... Neile annaks ühe käega vitsa ja teisega kallistaks. Nendega nii, et mõne pärast tunnen väga uhkust ja rõõmu, nii et mine või hulluks ja teise pärast ma muretsen ennast hulluks. Nii et olen nagu teatrimask. Ühe näo poolega naeran ja teisega nutan. Varmselt lõpetajad. Kogu südamest soovin, ükskõik kus teiga ei oleks, ükskõik kes teist ka saaks, jäägi alati inimesteks.